واخلمن هی واخلمن هی واخلمن لمالا منه حيفا دلم محكومم ربنا لذل كتمي أحمد مالا موسى شوا إيرام دخوازل منادني هونه جواب کجم وی خوش مریش با خاطر مربنه لکم نجنه آخ ای واخل من ای واخل من ای واخل من لمالا منه حیفا چاورشو بلک هاورد بیننی رو لیاخ کتنه آخ دای احمد مالا موسا چه خوش میرو هنرمنده لتنبور وانه تسبح دسته بی خوش میری جکور شادی لشکره بانه هاواره هونه نگوشم وی خوش میری ولازد بیم و میری لفسد میرانه هاواره گو احمدیم بکشن اویش برا گرور وی لش خاینانه آخ ای واخل من هی واخل من هی واخل من لمالا حيفا چاورش بلک آورد بیننی رو لیاخ کتنی آه دای دی ساعتی جشن و عیدال وی قربانی قیزو خورته گنده مدرکتن گوهند شاهی لخوش دیلانه صاحب اسمامه بباکر گوته پر کره وربن رحمت مالا موسا بریندار العالیه وایله ایوانه گاوه چون چاوه سری خودی دلی مشوتی ها هولمت لیاگردانه هی واخل من هی واخل من هی واخل من لمالا منه حیفا چاورش بلک هاورد بیننی رو لیاخ کتنی هی واخل من هی واخل من هی واخل من لمالا منه حیفا چاورش بلک دبینن هاوار ایرو لیاخ کتنی مثلا خاله احمد دنگبیش هبو وقت لی گفتاری کری از نزانم اما وی مثلا لسر قلن دسکنی قلن جنه وی گازی دکر گازن دکر دگو مبدنه چند قروشه کم و زیده مبدنه يعني محتملا او جبرج قلاني ويتونه بوي مالباتي عيني نداي evindariş خوش بو جنه کرد هنزانن که حسکریه و مثلا که نپسمان بانا یا جی نج مالبات یک بانا به تایبتی که یکی غریب بانا و قبحت کرمزن بو و جن لسرد هات کشتن یا جی از ببیجم حسکریه و سباگو جی حسکری یا جی بلکه درکی به هر دو پیف کرنه سروی هاوی او جن او کچ دهات کشتن او بردلی بجی پروگرام بو از هیوی دارم کچمه نما جبوگو دلیوان ده اوینک اوینداریا کبه
سبب وی شدت کلوان بکرن یا او یا حسکریه وان بین کشتن از پل بروید کبم جرگی و دنیا آوا بویه yani emkarım bebejin ji Adem uvrde beri Adem ji insan hebunun ruye dünyayı evindari hebu yo hatta go dünya hebe evindari hebe yani gere mere veya her yek veya fahm bike navemi Gule az penci o 3 salimi سحب زاروكي مهنن لدوجي زوجاندينن يكجي عزب جيانا جني كرداش خو بكتن رابوني يعني بتايبتي وقتي جو دو زاروكي خو بي باف جي مزن بكي دفي ولاتي ده تراجيدياك مزنه يعني نيرينا جواكي فرقلیه لجوجنه از ببیجم نرینا مالبات فرقلیه اره وان دمی داویه دم هنگی وان تشتنا شکان دیه ama az nikarim bebijim jisedi sed herkesi veya jmejiye xo biriye na hatta tişteki vaya hayi mesela gelek از نخوازم تواد نافخم گلک جن و میری کرد به تایبتی به پرانی از کارم بیشم میری کرد لدر و تو نری وکوی دبیجه نزانم از بیشم قدر و قیمتی وکی بد جنید تخویا کرن لد هندوری مجیوی ده نریناوی جنی پرفرقلی یعنی د جیانا خوی تایبت نریناوی جنه نیت تاویل karşı جنه از ببیجم وانتشنا پر فرقلینه مثلا بری که جنا زوجاندی زلام یاجی از ببیجم درگیسی bana بگوتانا و بینن یاجی و بزوجین yani بکن بو یاجی و بدرگستی بکنم هرم بخوازم تشتکی وها داویتن ortaya دگوتن نه ها veya nekin çünkü ve dergisiye ve ya jimere ve her askeriye ya jimbe baven yani belki hevya vizlami nesek ama vakti gotul civak edinleri vantışna belki ne tiştini tam bir sedi ses enkazmış bu nikarmış bu herkesi bejim وقتی دایی که به تایبتی زاروکی و هبن و مالخوی و خوانده بکه وفات بکه و دایی که حتی گوجت زاروکی خو بسر هفتینه جوان سرمیانیه دکه از ببیجم جبو گوان مزن بکه پروباس که خوجر ودکه و محافظه دکش هر تشتی وان زاروکنا اما وقتی گوت هلا مردنه ری کوانی خوانده بکه ببیجم کوانی وفات بکه دخوازه براز زاروکی برزواج بین کچو بوکیوی هبن ایوی تشتگو هری زیده عقلی و زو روک بری روکش خورجنه که بین وقتی گوتی نجی وان زاروکنا و مالباته جهف پرچه پرچه که yani tu خیر tu bereket دوی مالباته دنا هیله از کارم وانا ببیجم سرجنه جیانا مجی یک جیانا جنه کرد دوی ولاتی ده به ناسنامه از باورم جدایکا جسدی پنجی و جیانا گو از جیامه بر روب رومانه از جوان دایکا یک مرد دلی خود جانا شنک تشتا حزد که موزیک از جبجوکیا خود از پرج موزیک حزد که لیم خواهن کسی گو پیشم مرج بو وکه هلا گو مرد کچیک به پیشیاتش بو وکه تونه بو یعنی جن وقتی استرانا بگوتنا دگوتن عیبی یا جن چوا استرانا ببیجن وقتی گوار دگوت تجی مجبورن تشته گوت تخواست جی تدکشان تندره دلی خود تا نکار بود در ببیشی از بر شاعری برین نزانم از باورم هون نگیان و وقتی هین وچاری هون بلکه دنیای تونه بونه دما گوت تشته اندستریال یعنی تشته فابریکاسیون تونه بون لتاخه
شاعرة ده حتم برين يعني هفير دكرن أم ببيجن اللجوري هجمارا مالباتي شو قاس جوار لازم سه روزا جمالبات کرم به جمالبات غلبه بنا قلبالا بنا کسی وان زیده بنا هفته که 10 روزا جوان ره بوی شکلی لتاخیل هر دره دیگریان شاعرت بریم بشه جن لهفتو بون برو کاریوان هبو وی کاری جی بشه دیگرن از وی چاقی چند سالی بون باورم 13-14 وان ام روزه که چون مالک جیرانه ما شاعرت بریم بوکا مالی yani bukini bu çava bukini bu nune zevci bu ama hanek zaroke ve bu hepsi hep he küçük bu gotin daha de herkese biraz strane gibi bir şey ve buke bave la logot ama vakti gogot حقیقتا از پر حیران مام جوی آواز غویره جوی دنگی ویره جوی استرامبیجی ویره یعنی استرامبیجی نکریه اما وقتی کود دوزانه و خنجره کل دلی تخم بجیت تبی خورد به دلبر مست دبی از پر جر حیران ما بو از آن هجد خوازم از روزه که ببینم باب فخریات گفت مثلا ama gelek dengeki hoş, avazdeki bilind, dengeki zelav, o verle hevhatit got, pır hoşt got. Ez ved bejim, vantışna yani stram beji o ji müzike çande haskirin, dile gelek jnad heye, lemxavın ji berke civak nerivo nawan dviwari de galetı herkes ji naxwazı veya ve galetiya bikil gor nerina civakê ez li Mehmed Şêxo guhdar dikim ji bonî me ew yani ez dê guhdar nekim nabe ama van demê dawî Mehmed Abdullahê Teraşî dibêje ez li wî guhdar dikim heqîqeten me re mest dike ez zanim vana belkî Mehmed Şêxo ne ama ego Mehmed Abdullahê Teraşî dibêje helbeste melayê cizîrî tu wextê difikirî ez pir xweşik bi tirkî zanim yani ez bi tirkî fehm dikim ez wan zimanê dî nizanim ama ez nebawerim yani edebiyatek wa kûr di tu zimanê dünyayê de hebe yani ez kevim transê dibêjin ya حقیقتا وقتی که از گفتار دکم از کم ترانسیت بیشیا اف چوا مجیه اویا چوا لحفانیه اویا چوا برهف گریه اویا مرا شاشتمین جبوی هاوی موزیک جبونی من حقیقتا işte جیو جدایی yani denge ayşeşan bim pir xoş dihat denge pir zêde xoş hakikaten pir zêde jinê deng bêj tune bûn şuxe demago em zarok bûn Meyrem Xan hebû van demê dawiyê jinê deng bêj derketin şehrîbana Kurdî dengê pir xweş e yani deng ez bêjim dengê pir xweş e ew jî ez barim bi amatörî dest pê kiriye ama niha di çanda Kurdî de dengbêjiya Kurdî de ciyekî wê heye niha gotên bîra min evin mesela rojan ez lê guhdar dikim rojan jî pir û pir zêde xweş dibe ez bêjim ev grûbê İranê derdikevin Kurdistana İranê derdikevin ew solîst dernakevin ew grûp derdikevin ama wextê ku muzîka çê dikin me re jêr heyran dibînin yani tev li ser min bandorê dikin ez vê karim bêjim Eşxo Mehmed Şêxo li ser evîndariyê negotî yani dibe wextê ku tu guhdar dikî ez bibêjim evîndariya wî li ser welêt bûye mesela bibêm gulê ailê gulê gulaminê ev ya wextê ku tu lê kûr nefikirî tu ev ji belkî ji keçekê dibêje ama ew ji welêt re dibêje te dî dibêje qelenê te bi xwîna min e
تو وقتی گفتارد که تو زنی ویاج ولیت رد بیجی یعنی نل جی کچه کرد بیجی یا جی نل سر evin deriye kuad beje gewreji ez bawerim li ser wê nabêje ez ji strana wî gewrê pir hez dikim ez ê gewrê bibêjim carkê min xwerdi gewrek çavê wê reşî belek xwe berda nav dilê min min jê heskirî gelek carkê min xwerdi gewrek çavê wê reşî belek xwe berda nav dilê min min jê heskirî gelek ay gewrê ay gewrê ay gewrê ay gewrê ay gewrê gewra min carkê min xwerdi gewrek çavê wê reşî belek xwe berda nav dilê min min jê heskirî gelek ay gewrê ay gewrê gewra min ez û gewrê bûn dilek bûne rihek û canek tu car gewrê ji bîr nakim ji niha sed û salek ez û gewrê bûn dilek bûne rihek û canek tu car gewrê ji bîr nakim ji niha sed û salek ay gewrê ay gewrê ay gewrê ay gewrê ay gewrê gewra min ez û gewrê bûn dilek bûne rihek û canek tu car gewrê ji bîr nakim ji niha sed û salek ay gewrê ay gewrê gewra min hat bîra min bir hû çav lêv û diranê li hev bejnû bala tey zirav porê tarî weke şev hat bîra min bir hû çav lêv û diranê li hev bejnû bala tey zirav porê tarî weke şev ay gewrê ay gewrê ay gewrê ay gewrê ay gewrê gewra min hat bîra min bir hû çav lêv û diranê li hev bejnû bala tey zirav porê tarî weke şev ay gewrê ay gewrê gewra min ez vê dixwazim bibêjim mesela dilberek min dî di xewda dehm wekî bedra şefeqda ez kirim dîwan û sewda ma gelo derman heye tu wextê got nêrî tu li dîroka wê nêrî dîroka wê bi berî niha ez bibêjim sed û pêncî sal û sed sal berê belkî hîn zêde ye yani dîrok daxilê min dibû ama niha naye bîra min ez hinekî kelecanê min lê mixabin ji ber got îro Kurd bûne çar perçe û li her perçakî bandora zimanekî hatiye kirin yani em bibêjin ku ê got nav farisa dene bandora farisî ecem wan hatî kirin ê got nav tirka dene bandora tirkî wan kirî yani ziman her gidare xwenda dike asîmile dibe
ادناف عربانı dene kezavare yani dve lisser ve beseknandın çünkü hek wahar emme ve zamanı xoy o çanda xoy çand peşi zamanı emme bu vendakirne rubru biminin dve cuane me bi taybet cuane me lisser ve beseknin dengbêjî çand wekî gavadî jî min got yani dünyayê de ez edebiyatek wa kûr nabînim mesela ez nebawerim hebe tu wextê lê dinerî hineka du peyv berhev kirine ol ber reqisîn dibêjin eviya dilê milyona de cî girtiye yani acibandına xwe pêdayî acibandin ama dema got tu çanda me dinerî tu stranê me dinerî em bibêjin helbestê şîrê cegerxwîn ez bibêjim ê melayê Cizîrê Mela Abdullahê kûrikî digotin wextê got tu lê dinerî heqîqeten edebiyatek pir kûr ama ji bo ku vêya berdewam neke tu çik de tune yani ciwanê me divê ser vê bisekinin ser edebiyata Kurdî ser çanda Kurdî ser dengbêjiya Kurdî ez vêya cudatiyê naximê ama jin jî divê zêde ser bisekinin ama em bibêjin kilama derwêşê Evdî ez ji her dengbêjî pir zêde elber mest dibim ama wextê got bavê Salih dibêje mere darin dünyak di veya jinekê gotî veya bi nivîskî negotî gotiye ama ev sed sa zêde ye bi guhdarbûnê hatiye heta vê dê wallahi wextê got ez lê guhdar dibim ez mest gelek xweş dibêje û veya jinekê gotî gere jin jî divê warî tiştna bikin jin jî divê warî de helbesta binivîsin şaîra binivîsin em bibêjin nivîskariya vî havî ser bisekinin helbesta çêkin ez vê dixwazim ez bangewazî dikim lê jin û mêra tev demam taybetî ez ji bonê jina li gor dilê me sanki hêza jina hîn zêde mesela jin ge bixwaze karekî bike zêdetir li ser disekinin peyve Kurda heye dibe got jin dil bike kevir qul dike dilberek min dî dixewda dim wekî bedra şefeqda ez kirim dîwan û sewda ma gelo derman heye dilberek min dî dixewda dim wekî bedra şefeqda ez kirim dîwan û sewda ma gelo derman heye ma gelo derman heye ma gelo derman heye dim wekî bedra helale şûleye bi husn û cemale naz darek bo min helale min diye fetwa acem dim wekî bedra helale şûleye bi husn û cemale naz darek bo min helale min diye fetwa acem dilberek min dî dixewda dim wekî bedra şefeqda ez kirim dîwan û sewda ma gelo derman heye dilberek min dî dixewda dim wekî bedra şefeqda ez kirim dîwan û sewda ma gelo derman heye